Kui täna me mängime, vastuses me mängime oma lood, sellepärast, et kuna tegemist on võistlusega, siis me näitame, mida me oleme aegade jooksul kirjutanud. Ja me oleme koos olnud 7 aastat ja lood ongi siis sellel ajavältel tehtud. Esimene lugu annab pealkirja Aeg Kaob ja see on meie esimene oma lugu aastal 2010. Saide valmis. Järgmise loo me lindistasime eelmine aasta ja kannab pealkirja Sinu jaoks pole kallis ükski juveel.
järgmine lugu kannab pealkirja Kulg ja lugu on üsna värske, selle aasta lugu. Ja nagu meil juba tavaks on saanud, siis me hea kontserti jäädustame lava pealt. Ja ma paluksin kaamera alles, aga siin on väga hea, väga hea. Seis. Ja. Ja kõik palun tõske käed ülesse, sest me paneme selle pildi enda bändi koduveegelile. Juhuu! Suur tänu teile! Ja meie viimaseks looks on... David Gilmore, wish you were here. Pink Floyd.
Thank you.
Aitäh teile! See on meie poolt kõik. Yeah. Suur aplaus Fantaasiale! Mehed, mehed, kes teist on Uku? Uku, teeme suur aplausi Ukule, ta sai täna 18! Uku! Palju õnne sulle! Mis tunne on? Sitaks hea tunne! Võt nii, selline tunne on siis, kui saate 18, nüüd kes pole 18 või saanud. Aga nüüd...